Era una noche más de marzo de 2025, y mientras me sentaba en mi sillón favorito del salón, ese que tiene el cojín gastado justo donde apoyo la espalda, con su tela descolorida por los años y las siestas de los nietos, no podía evitar mirar el reloj con una mezcla de cansancio y resignación que ya me resultaba demasiado familiar para ignorarla. Eran las 11:15 pasadas, y aunque el cuerpo me pedía descanso después de un día tranquilo fregando la cocina, regando las macetas del patio y charlando con mi vecina Paquita en la puerta sobre el precio del pescado y lo caro que está todo ahora, el sueño se me escapaba como agua entre los dedos, como si alguien hubiera cerrado la puerta que lleva a esa calma profunda que tanto extraño y que, francamente, a mis 66 años siento que merezco. Con las arrugas que me ha tallado el sol de Valencia, y las manos que aún saben manejar las agujas de coser que heredé de mi madre, he aprendido que dormir bien no es algo que venga solo con la edad, como si los años trajeran una garantía de descanso. A veces hay que buscarlo, como quien rebusca en un cajón viejo una receta perdida, una carta olvidada o esa foto en blanco y negro que te hace sonreír sin querer. No era la primera vez que me pasaba, llevaba semanas dando vueltas en la cama, con la cabeza llena de pensamientos que no iba a resolver en la oscuridad, las facturas que suben como la espuma sin que el sueldo de jubilada las alcance, la tos seca de mi marido José que no se va ni con jarabe ni con miel, las noticias de la tele que parecen competir por ver quién da el disgusto más grande, y te dejan con el corazón en un puño. Y no era solo yo quien lo notaba. José, que a sus 69 años siempre ha dormido como un tronco después de sus años trabajando en el campo bajo el sol de la huerta, ahora se despertaba a medianoche, refunfuñando que no encontraba la postura y que el colchón, después de 20 años, de pronto le parecía un enemigo traidor. Hasta mi hija Laura, que viene los fines de semana desde Alicante con los niños, me dijo hace poco mientras tomábamos un café en la cocina, con las tazas humeantes y el ruido de los pequeños jugando en el patio, que no descansaba bien cuando dormía aquí. Se levantaba con los ojos pesados, y una sensación de cansancio que no explicaba, como si la casa misma estuviera inquieta, y no la dejara soltar las preocupaciones del día. A esta edad, los que pasamos de los 60, los 70, algunos incluso los 80, sabemos que el sueño y la calma no son solo una cuestión de cerrar los ojos, apagar la lámpara de la mesilla y esperar que todo se arregle solo, como cuando éramos jóvenes y el cansancio nos tumbaba sin pedir permiso. El hogar tiene su propia voz, su propio pulso, y cuando algo no está en paz, lo notamos en el cuerpo y en el alma, el aire parece más denso, como si pesara sobre los hombros, y te obligara a suspirar más de lo normal, los ruidos de la calle, el camión de la basura que pasa a las tantas, el perro del vecino que ladra a la luna, se cuelan más de lo que deberían, como si las paredes hubieran decidido hacérselas sordas, y esa sensación de descanso profundo, esa que te deja como nuevo al abrir los ojos y te hace querer levantarte con ganas, se queda fuera, como un invitado que duda en entrar porque no lo han llamado por su nombre o porque la casa no le da la bienvenida que merece. No soy de las que creen en soluciones rápidas ni en esas pastillas que te venden en la farmacia con nombres imposibles de pronunciar, y prospectos que dan más miedo que tranquilidad, esas que te prometen dormir pero te dejan la cabeza como un trapo al día siguiente. Siempre he preferido lo que viene de la tierra, lo que mis abuelos usaban sin tanto alboroto ni manuales complicados, lo que se siente natural y no te hace depender de una receta médica. Hace unas semanas, mientras ordenaba el trastero buscando una manta vieja para tapar el sofá, que ya está pidiendo a gritos una funda nueva pero no me decido a gastar lo que no tengo, encontré una libreta de mi abuela Carmen, con su tapa de cartón doblada por las esquinas y su letra torcida pero clara, esa que escribía con un lápiz corto que siempre llevaba en el bolsillo del delantal como si fuera un tesoro. Allí había una lista, 5 plantas de interior que, según ella, eran sagradas para la casa, no porque tuvieran poderes de cuento ni vinieran con promesas de bruja, sino porque traían calma y ayudaban al sueño como pocas cosas podían hacerlo, como si fueran un regalo de la naturaleza para las noches largas. Eran plantas sencillas, de las que encuentras en cualquier vivero de pueblo, en el mercado de los sábados o en la casa de una vecina generosa que te ofrece un esqueje con una sonrisa, y desde que las traje a casa, y empecé a cuidarlas con las manos que han cosido, cocinado y cuidado tanto, las noches han cambiado de color. José duerme sin dar tantas vueltas ni despertarse a las 3 con cara de mala leche. Laura dice que las siestas aquí ahora son un lujo, y que hasta los niños se quedan quietos en la cama sin dar patadas, y yo misma siento que el silencio de la casa es más amigo que antes, como si me abrazara en lugar de mirarme de reojo con desconfianza. ¿Te apetece saber cómo lo hice? Te lo cuento todo, con detalle y sin prisas, como nos gusta a nosotros, porque a esta edad mejorar el sueño y la calma no es correr detrás de promesas vacías ni llenarse de pastillas que te atontan, sino usar lo que tenemos cerca, lo que la tierra nos presta desde siempre, para que las noches sean un refugio, y no una pelea constante con el insomnio que nos roba lo que queda del día.
La primera planta que anotó mi abuela es el espatifilo, o lirio de la paz, como lo llaman en los pueblos de Valencia y en las floristerías de barrio, con sus hojas verdes oscuras y brillantes que parecen pintadas a mano, y sus flores blancas que surgen como velas pequeñas flotando en un mar tranquilo, como si alguien hubiera decidido poner luz en la sombra sin hacer ruido. Mi abuela lo tenía en un rincón del salón, justo al lado de la ventana que daba al patio trasero donde colgaba la ropa, y decía que era como un filtro para el aire y el alma. Si lo ponías cerca, las tensiones del día se quedaban fuera, como si la planta las atrapara con sus hojas antes de que pudieran cruzar la puerta y enredarse en tu cabeza, y la noche llegaba más suave, más fácil de abrazar, como un amigo que no pide nada a cambio. Para usarlo, coloca una maceta en el dormitorio, cerca de la cama pero no pegada a ella, a 1 o 2 metros de distancia, en una mesita o en el suelo donde el aire pueda circular sin que te robe el espacio. Su presencia tranquila hace que la habitación se sienta más limpia, más ligera, como si alguien hubiera abierto una ventana invisible para dejar salir lo que sobra. Hay estudios que dicen que purifica el aire, quitando esas cosas invisibles que a veces nos pesan en los pulmones, el polvo, el humo de la ciudad, esa humedad que se cuela en las casas viejas como la mía, algo que a nuestra edad, con las primaveras que llevamos encima, y los resfriados que nos agarran sin avisar, agradecemos más de lo que decimos en voz alta. También puedes ponerlo en el salón si pasas las tardes allí leyendo el periódico, tejiendo una bufanda para los nietos o viendo la tele con las noticias apagadas para no acabar el día con el corazón en un puño. Su verde oscuro relaja los ojos cansados después de un día mirando pantallas, cosiendo a la luz de una lámpara o simplemente intentando descifrar las letras pequeñas de las etiquetas del supermercado. Si quieres sacarle más partido, corta una flor cuando esté bien blanca, y ponla en un vaso con agua en la mesilla de noche, o en una esquina de la sala. No dura mucho, unos 4 o 5 días, pero mientras está ahí, parece que la luz de la luna se queda contigo, que la habitación tiene un poco más de vida. Otra idea es limpiar las hojas con un paño húmedo, y dejar que ese agua caiga en un cuenco pequeño cerca de la cama. No huele a nada especial, pero la sensación de frescura ayuda a que el aire se sienta menos pesado antes de dormir. Para cuidarlo, no hace falta ser un experto con las plantas ni tener un título en jardinería. El espatifilo es de esas plantas agradecidas que te perdonan si te olvidas un día o si no tienes el pulso fino de un cirujano para regarlas. Compra una planta en el vivero o en el mercado de los sábados, por 6 o 7 euros tienes una buena, con hojas sanas y alguna flor asomando como un farolito, y plántala en una maceta de 20 centímetros de diámetro con tierra rica, de esa que venden en bolsas en el Garden Center o en la ferretería del barrio, mezclada con un poco de turba o compost para que retenga humedad sin convertirse en un charco. No le gusta el sol directo, que le quema las hojas como a nosotros el sol de mediodía en plena ola de calor. Ponlo en un sitio con luz suave, como cerca de una ventana con una cortina fina que tamice los rayos o en un rincón del salón donde llegue la claridad pero no el calor fuerte que reseca todo. Riégalo cada 4 días en verano, cada semana en invierno, manteniendo la tierra húmeda pero no empapada. Toca la superficie con el dedo. Si está seca, riega con una regadera pequeña, echando el agua poco a poco hasta que la tierra la chupe, pero si está mojada, espera un día más para no ahogarlo. El truco es no dejar que se seque del todo. Si las hojas se caen hacia abajo como si estuvieran tristes o pidiendo ayuda, dale agua rápido y verás cómo se levantan en unas horas, como si te dijeran gracias. Si amarillean o se ponen marrones en las puntas, reduce el riego porque lo estás ahogando y necesita respirar. Poda las flores secas con unas tijeras pequeñas cuando se marchiten, corta justo donde empiezan a ponerse feas, cerca del tallo, para que no se vea el corte, y limpia las hojas con un paño húmedo cada mes para quitarles el polvo que se acumula, sobre todo si vives en una ciudad como Valencia, donde el aire trae arena y humo de los coches. Si no respiran bien, la planta se cansa, como nosotros cuando no ventilamos la casa después de cocinar un guiso fuerte. Si notas que crece mucho y las raíces empiezan a apretarse en la maceta, trasplántala a una un poco más grande cada 2 años, en primavera, usando tierra nueva para darle fuerza. No la aprietes mucho al cambiarla, que las raíces quieren espacio para estirarse como nosotros queremos sitio para mover las piernas después de estar sentados demasiado tiempo. También puedes rociar las hojas con agua tibia una vez a la semana si el aire está seco por la calefacción o el verano, como pasa en mi casa cuando el calor aprieta y el ventilador no da abasto. No es imprescindible, pero la planta lo agradece y el dormitorio se siente más fresco, más vivo. Si alguna vez ves que las hojas tienen manchas raras o bichitos pequeños, límpialas con un algodón mojado en agua con jabón suave y acláralas después. No pasa a menudo, pero mejor prevenir que lamentar, como con los catarros que pillamos si no nos abrigamos. Mi vecina Paquita, que tiene 72 años, y vive sola desde que su marido se fue hace 5, me contó que puso un espatifilo en su dormitorio después de verme con el mío,
y dice que ahora duerme de un tirón por primera vez en años. Antes se despertaba con cada ruido del ascensor, pero desde que lo tiene cerca de la ventana, siente que la casa está más en calma, como si la planta le hubiera quitado un peso que no sabía que llevaba. Su calma es como un susurro que te lleva al sueño sin que te des cuenta, y tenerla cerca hace que las noches sean menos largas, menos peleonas, más amigas de lo que eran antes. La segunda planta es la lavanda, con sus flores moradas que parecen un cuadro pequeño colgado en la pared, y ese olor que te envuelve como una manta caliente en una noche fría de invierno, de esas que te hacen querer quedarte bajo las sábanas con una taza de tila. Mi abuela la ponía en saquitos de tela bajo las almohadas, y decía que era como un puente al sueño. Si la tenías cerca, las preocupaciones del día se quedaban atrás, atrapadas en ese aroma suave que apagaba la cabeza sin esfuerzo, como si alguien te cantara una nana sin abrir la boca. Para usarla, pon una maceta en el dormitorio, cerca de una ventana donde entre luz pero no sol directo, a 1 metro de la cama es un buen sitio, o en una mesita auxiliar si tienes una de esas que usas para dejar el libro que lees antes de dormir. El aroma se suelta poco a poco, como un hilo invisible, y hace que la habitación sea un lugar donde quieras cerrar los ojos sin pelearte con ellos. Si prefieres algo más práctico y no tienes sitio para una maceta, corta las flores en verano, cuando estén bien abiertas y moradas como el cielo al atardecer, y déjalas secar colgadas boca abajo en un armario oscuro o el trastero durante 2 semanas, hasta que crujan al tocarlas. Luego mételas en saquitos de tela, puedes coserlos con retales viejos de una sábana que ya no usas o comprar esas bolsas de organza que venden en el bazar por 1 euro, y ponlos bajo las almohadas de toda la familia, en la mesilla de noche, en los cajones de la ropa o incluso en el armario para que las camisas huelan a calma cuando te las pongas. Otra idea que me enseñó mi madre es hervir un puñado de flores frescas o secas en una olla con medio litro de agua, dejar que hierva unos 10 minutos, y usar ese líquido tibio para rociar las cortinas, la ropa de cama o el cabecero con un pulverizador viejo que tengas por casa, uno de esos que usabas para planchar antes de que todo fuera a vapor. El olor se queda días, y la habitación se convierte en un refugio donde el estrés no tiene permiso para entrar, como si hubieras cerrado la puerta a las prisas y los ruidos del mundo. También puedes poner unas gotas de ese agua en un pañuelo limpio y dejarlo cerca de la cama, en la mesilla o colgado del cabecero. Es un truco sencillo que mi madre usaba cuando el día había sido duro, cuando mi padre llegaba tarde del campo, o cuando los niños dábamos guerra, y a mí me sigue funcionando cuando las noticias o las cuentas me tienen dando vueltas. Si quieres un toque extra, frota unas flores secas entre los dedos, y esparce los pétalos en un platito cerca de la lámpara de noche. El calor suave los hace soltar más aroma, y es como tener un ambientador natural que no cuesta nada. Para cultivarla, no necesitas un patio grande ni ser un genio de las plantas. La lavanda se adapta bien dentro de casa si le das lo que necesita y no la atosigas con cuidados innecesarios. Compra una planta en el vivero, suelen costar unos 7 euros, con sus ramas ya cargadas de promesas y alguna flor asomando, y plántala en una maceta grande de 30 centímetros de diámetro con grava o piedrecitas pequeñas en el fondo para que el agua drene bien. La lavanda odia los pies mojados, como nosotros odiamos los calcetines empapados después de pisar un charco sin querer. Ponla donde le dé 6 horas de sol al día, cerca de una ventana orientada al sur o al oeste, que aquí en Valencia es fácil de encontrar con tanto sol, pero si vives en un sitio húmedo como el País Vasco o Galicia, protégela del exceso de lluvia o humedad con una cortina ligera o llevándola dentro cuando el tiempo se pone gris y pesado. Riégala cada 7 o 10 días, solo cuando la tierra esté seca a 3 centímetros de profundidad. Mete el dedo o usa un palito de madera para no equivocarte, que a veces los ojos engañan, y no uses fertilizante fuerte. Un puñado de compost natural en primavera, esparcido alrededor de la base como quien echa sal a un guiso sin pasarse, es más que suficiente para mantenerla contenta y floreciendo. Pódala en otoño, después de que las flores se vayan, con unas tijeras limpias, pásales un poco de alcohol o lávalas con jabón para no llevar hongos de una planta a otra, corta 1/3 de las ramas, justo por encima de donde salen nuevas yemas verdes, y deja la planta con forma de cúpula para que no se desparrame como un arbusto salvaje que no sabe dónde parar. Guarda esas flores podadas para secarlas en un tarro de cristal o una bolsa de tela bien cerrada, y úsalas cuando quieras renovar los saquitos, hacer más agua perfumada o simplemente tenerlas a mano para olerlas cuando el día se tuerza. El truco es no mojar las hojas al regar, apunta a la base con una regadera fina para que no se pudran ni se manchen, y si ves que alguna hoja se pone marrón o negra, córtala rápido con las tijeras para que no afecte al resto, como cuando quitas una manzana mala del cesto. Si el aire de casa está muy seco por la calefacción, como pasa en mi piso cuando enciendo el radiador en invierno, rocía las hojas con agua tibia una vez al mes, pero no abuses. La lavanda prefiere la sequedad al exceso, y si la mimas demasiado, se estresa y pierde fuerza.
También puedes moverla al salón de vez en cuando si quieres que perfume más espacios, pero no la dejes cerca de radiadores, fogones o la tele, que el calor fuerte la agobia como a nosotros nos agobia el ruido de un bar lleno. Si la maceta se queda pequeña después de un par de años, trasplántala a una más grande en primavera, sacudiendo un poco las raíces para que no estén tan apretadas, y usa tierra nueva con un poco de arena para que drene bien. Mi amiga Dolores, que tiene 71 años, y vive en un piso pequeño en el centro de Valencia, me contó que puso una lavanda en su dormitorio después de que le hablara de la mía. Antes se pasaba las noches pensando en su hijo, que vive lejos, y en las cuentas que no le cierran, pero desde que tiene la planta junto a la ventana y un saquito bajo la almohada, dice que duerme 6 horas seguidas y se despierta más descansada, como si alguien hubiera apagado la luz de su cabeza por ella. Su energía tranquila no solo ayuda a dormir, sino que calma los nervios y hace que esos días, en que todo parece torcido, la lluvia que no para, el dolor de las rodillas, las noticias que no dan tregua, se sientan más llevaderos, algo que a nuestra edad es como encontrar un billete olvidado en el bolsillo de un abrigo viejo. La tercera planta es el potos, esa enredadera de hojas verdes con manchas amarillas que cuelga como una cortina viva, como si la naturaleza hubiera decidido decorar la casa por su cuenta sin pedirte permiso. Mi abuela lo tenía en una maceta colgante en el pasillo que llevaba al dormitorio, con las ramas cayendo hasta rozar el suelo de baldosas, y decía que era como un guardián del descanso. Sus hojas parecían absorber el ruido y el ajetreo, los pasos rápidos, las voces altas, el trajín de la casa, dejando todo más silencioso, más en calma, como si apagaran el eco que a veces se queda rebotando entre las paredes cuando el día ha sido largo. Para usarlo, cuelga una maceta en el dormitorio o el salón, cerca de una ventana, pero no justo al lado para que no le dé el sol directo, y deja que las ramas caigan naturally, como una cascada verde que suaviza las esquinas de la habitación. También puedes ponerlo en una estantería alta, en un mueble o en una repisa para que las hojas bajen como un telón que separa el mundo de fuera del refugio de dentro. Si lo tienes en el dormitorio, colócalo en una esquina opuesta a la cama para que no te robe espacio pero sí te dé su paz, quizás cerca de la puerta o en un rincón donde la luz lo alcance sin quemarlo, en el salón, cerca del sofá donde te sientas a leer el periódico, a tejer una bufanda o a ver la tele con el volumen bajo, hace que las tardes sean más relajadas, como un preludio suave para la noche. Otra idea es cortar una rama larga con unas tijeras pequeñas, y ponerla en un jarrón con agua en la mesilla de noche o en una mesa auxiliar del salón. No florece ni huele, pero sus hojas frescas dan una sensación de vida que tranquiliza, como si la planta te dijera estoy aquí, todo está bien. Si quieres más efecto, combina varias ramas en un cuenco grande con agua, y déjalas en el centro de la mesa del comedor. No es tan común, pero mi vecina Paquita lo hace cuando tiene visita, y dice que las charlas fluyen mejor y nadie se va con prisas. Para cuidarlo, no necesitas mucho más que un poco de atención y sentido común. El potos es de esas plantas que crecen casi solas si les das un mínimo de cariño y no las atosigas con reglas complicadas. Compra una planta en el mercado o el vivero, por 5 euros tienes una buena, con ramas ya colgando y hojas brillantes, y usa una maceta de 20 centímetros con tierra suelta mezclada con un poco de arena o turba para que el agua drene bien y no se quede estancada. Si no tienes arena, un puñado de grava fina de la que venden en la ferretería o encuentras en el patio sirve igual. No le gusta el sol directo, que le quema las hojas y las deja marrones como papel viejo olvidado al sol. Ponlo en un sitio con luz indirecta unas 3 o 4 horas al día, como cerca de una ventana con cortina fina que tamice los rayos, en un pasillo iluminado por la claridad de otra habitación o en un rincón del salón donde la luz llegue suave pero no lo achicharre. Riégalo cada 5 días en verano, cada 10 en invierno, dejando que la tierra se seque entre riegos. Toca la superficie con el dedo. Si está húmeda, espera un día más, pero si está seca y las hojas parecen blandas o menos tiesas, riega con una jarra pequeña, echando el agua poco a poco hasta que la tierra la absorba. El truco es no dejarlo al sol fuerte ni regarlo demasiado. Si las hojas se ponen amarillas y caen sin motivo, es que le has dado más agua de la cuenta, así que déjalo secarse unos días antes de volver a intentarlo, y revisa que la maceta tenga agujeros en la base. Si se queman o se arrugan en las puntas, necesita más sombra y menos luz directa. Poda las ramas largas con unas tijeras pequeñas si se descontrolan o si quieres que crezca más frondoso. Corta justo por encima de un nudo, donde sale una hoja nueva, y no tires los trozos, y usa esas ramas cortadas para hacer más macetas poniéndolas en agua hasta que saquen raíces o para decorar un rato en un vaso bonito. Limpia las hojas con un paño húmedo cada mes para quitar el polvo que se acumula, sobre todo si vives en una ciudad llena de humo como Madrid, Barcelona o Valencia, donde el aire trae de todo. Si no respiran bien, la planta se cansa y pierde su brillo, como nosotros cuando nos quedamos encerrados sin abrir las ventanas después de freír pescado. Si el aire está seco por la calefacción o el verano,
como en mi casa cuando el calor aprieta y el ventilador no da para más, rocía las hojas con agua tibia una vez a la semana, pero no te pases, el potos prefiere un ambiente fresco a uno empapado, y si lo mojas demasiado, las raíces se pudren como un tomate olvidado en la nevera. También puedes guiar las ramas con un hilo de coser o un palo de madera si quieres que trepe por una pared, una estantería o el marco de una puerta, aunque a mí me gusta dejarlas caer como una cascada verde que da vida a los rincones. Si se enredan mucho, desenreda con cuidado para no romperlas, como cuando peinas el pelo húmedo de un niño. Mi cuñada Mari, que tiene 64 años, y vive en un piso pequeño en Castellón, me dijo que puso un potos colgante en su salita después de verme con el mío. Antes se pasaba las tardes mirando el techo con la cabeza llena de ruido, el trabajo que dejó, los nietos que no ve tanto, pero desde que lo tiene cerca del sofá, dice que las horas pasan más suaves y que duerme mejor, como si la planta le hubiera quitado el eco que no la dejaba descansar. Su presencia relajada hace que la casa se sienta más quieta, más en paz, y las noches pasan sin sobresaltos, como si el silencio tuviera un amigo que lo cuida y lo hace más profundo. El cuarto es el aloe vera, esa planta de hojas gruesas y carnosas que parece un cactus pero no pincha, con un verde suave que da ganas de tocarlo, aunque mejor no abuses porque el gel dentro puede manchar si no tienes cuidado. Mi abuela lo tenía en la cocina, en una maceta vieja de barro que había pintado con cal para que no se viera tan fea, y aunque lo usaba para ponerse el gel en las manos cuando se quemaba con la sartén o se cortaba pelando patatas, también decía que calmaba el ambiente. Tenerlo cerca era como un seguro de tranquilidad, como si la planta absorbiera las prisas y los nervios del día y dejara solo lo bueno, lo que te hace respirar hondo antes de acostarte. Para usarlo, pon una maceta en el dormitorio o el salón, en un sitio con luz pero no sol fuerte, una ventana orientada al este o una esquina cerca de una lámpara que no caliente demasiado es ideal. Su forma robusta, con esas hojas que parecen guardar secretos, da una sensación de estabilidad que ayuda a que la cabeza se asiente antes de dormir, como si te dijera no pasa nada, aquí estoy. También puedes cortar una hoja con un cuchillo limpio, uno de cocina que no uses para el pan, sacar el gel transparente con una cuchara y mezclarlo con un poco de agua, una cucharada de gel por medio litro, más o menos, para rociar la habitación con un pulverizador viejo o un trapo húmedo. No huele mucho, pero deja una frescura que limpia el aire y hace que el espacio se sienta más puro, más ligero, como después de una lluvia suave. Si te animas, guarda un poco de gel en un tarro pequeño en la nevera, dura unas semanas si lo tapas bien, y úsalo en las manos, los brazos o la cara antes de acostarte. No es para el sueño directamente, pero relaja la piel después de un día fregando platos o trajinando en casa, y ese pequeño mimo al cuerpo ayuda a que la mente se suelte. Otra idea es cortar trozos pequeños de hoja y dejarlos en un platito cerca de la cama. No hacen gran cosa más allá de decorar, pero su presencia fresca da un toque de calma que se nota. Para cuidarlo, compra una planta en el vivero o en el mercado. Por 6 euros tienes una mediana, con hojas ya gorditas y llenas de vida, y usa una maceta de 25 centímetros con tierra arenosa, y graba en el fondo para que drene bien. El aloe guarda agua en sus hojas como nosotros guardamos recuerdos en el corazón, y no le gusta estar empapado ni que las raíces naden en un charco. Dale unas 4 horas de sol al día, pero no directo todo el tiempo. Un sitio con luz suave por la mañana y sombra por la tarde le va perfecto, como una ventana con cortina o un rincón del salón donde no le pegue el calor fuerte de mediodía. Riégalo cada 10 días en verano, cada 2 semanas en invierno, dejando que la tierra se seque completamente entre riegos. Toca la superficie con el dedo, si está húmeda, espera, porque el exceso lo pudre como un melón olvidado en la despensa. El truco es no regarlo demasiado. Si las hojas se ponen blandas o marrones en la base, es que le has dado más agua de la cuenta, así que déjalo secarse unos días, y revisa que la maceta tenga agujeros en la base para que el agua salga. Si se arrugan o se vuelven grises, necesita un poco más de luz o un riego ligero. Poda las hojas secas o rotas en la base con un cuchillo afilado, límpialo con alcohol antes para no infectar, como cuando cortas una rama de un frutal, y si crece mucho y saca hijitos al lado, sepáralos con cuidado y plántalos en otra maceta para tener más o regalarlos a alguien que los quiera. No necesita abono, pero un poco de compost natural en primavera, un puñado esparcido como quien echa migas a los pájaros, le da un empujón si lo ves débil o pálido. Si el aire está seco por la calefacción o el verano, no hace falta rociarlo. El aloe es duro y se adapta a casi todo, pero vigila que no esté cerca de un radiador o una estufa, que el calor fuerte lo estresa como a nosotros nos estresa el ruido de una obra en la calle. Mi primo Antonio, que tiene 68 años, y vive en un pueblo cerca de Gandía, me contó que puso un aloe vera en su dormitorio después de que le hablara de sus bondades. Antes se despertaba con dolores de cabeza, y la sensación de que no había descansado nada,
pero desde que lo tiene junto a la ventana, y usa el gel en las manos antes de acostarse, dice que duerme como cuando era joven y trabajaba en la naranja, que las noches le saben a descanso de verdad. Su energía sólida ayuda a que las noches sean más serenas, más firmes, como si la casa tuviera un ancla que la sostiene, y no la deja tambalearse con cada pensamiento que pasa. El quinto es la sansevieria, o lengua de suegra, como la llaman en los pueblos, con una risita pícara, con sus hojas largas y rectas como espadas verdes que suben hacia el techo como si quisieran tocarlo. Mi abuela la ponía en el dormitorio, en una maceta vieja de barro al lado de la cómoda donde guardaba las sábanas, y decía que era sagrada para el sueño. Limpiaba el aire de cosas que no ves, el polvo, el humo, esa pesadez que se queda después de un día cerrado, y traía una paz que se sentía en el cuerpo, como si te quitara un peso de los hombros sin que supieras cómo. Para usarlo, coloca una maceta cerca de la cama, a 1 metro o 2, en una esquina o junto a la ventana donde entre algo de luz, y deja que sus hojas tiesas hagan su trabajo. También puedes ponerla en un rincón del salón donde pasas tiempo antes de dormir, como cerca del sillón donde lees o ves la tele, o incluso en el baño si tienes una ventana pequeña con luz natural, que su forma recta da un toque de orden que relaja los ojos y la cabeza. Si cortas una hoja y la pones en un vaso con agua en la mesilla de noche, no hace gran cosa más allá de decorar, pero su presencia ya aporta esa calma que necesitas. También puedes dejarla en un pasillo oscuro, si no tienes más espacio, que la sansevieria aguanta casi todo. Otra idea es combinarla con un espatifilo en el dormitorio. Juntas limpian el aire y hacen que la habitación sea un lugar donde el sueño llega sin pelear. Para cuidarlo, compra una planta en el mercado o el vivero. Por 5 o 6 euros tienes una buena, con hojas firmes y un verde que parece pintado, y usa una maceta de 20 centímetros con tierra suelta mezclada con arena o grava para que drene bien. La sansevieria no quiere agua estancada, como nosotros no queremos problemas que se queden dando vueltas. Dale luz indirecta unas 4 horas al día, una ventana con cortina fina, un pasillo iluminado por la claridad de otra habitación o un rincón del salón donde la luz llegue suave, y riégala cada 2 semanas en verano, cada 3 en invierno. Toca la tierra con el dedo. Si está seca a 2 centímetros, riega con poca agua, pero si está húmeda, espera. El truco es no moverla mucho ni regarla en exceso. Si las hojas se doblan o se caen hacia un lado, necesita un poco más de agua o luz. Si amarillean o se pudren en la base, menos agua y más aireación. Poda las hojas muertas o rotas en la base con unas tijeras grandes, límpialas con jabón para no pasar hongos, y si saca hijitos al lado, sepáralos con cuidado y plántalos en otra maceta para tener más o regalarlos a un amigo. No necesita abono, pero un poco de composta en primavera, un puñadito esparcido como quien echa azúcar al café, la mantiene fuerte si la ves floja. Si el aire está seco, no la rocíes. La sansevieria es resistente como nosotros después de tantos años, y no pide mimos ni atenciones de más. Mi hermana Concha, que tiene 62 años, y vive en un piso en Murcia con su marido, me dijo que puso una sansevieria en su dormitorio después de verme con la mía. Antes se despertaba con la boca seca y el cuerpo pesado, como si no hubiera dormido nada, pero desde que la tiene junto a la ventana, dice que el aire parece más limpio y que duerme de un tirón, que hasta su marido, que ronca como un tractor, parece descansar mejor. Su fuerza discreta hace que el sueño sea profundo, como si la casa respirara contigo y te dijera descansa, que yo me encargo. Estas 5 plantas, espatifilo, lavanda, potos, aloe vera y sansevieria, no son un invento moderno ni una cura milagrosa de esas que te venden por la tele con promesas vacías y precios que te hacen levantar una ceja. Son amigas de siempre, de las que han estado en las casas de nuestras abuelas y madres, en los patios y las ventanas de los pueblos, trayendo calma y sueño con su presencia sencilla, sin pedir nada que no podamos darles con las manos que ya saben tanto. Desde que las traje a casa, las noches han cambiado. José duerme sin despertarse a las 3 con cara de mala leche ni quejarse del colchón. Laura dice que las siestas aquí son un lujo, y que los niños no se levantan llorando ni dando patadas a las sábanas, y yo siento que la noche me abraza en lugar de pelear conmigo, que el silencio es un amigo que me espera con los brazos abiertos en lugar de un extraño que me vigila desde la esquina. No hace falta que las tengas todas de golpe ni que te compliques la vida con ellas. A nuestra edad, las cosas buenas se hacen despacito, con calma, con las manos que han cosido rotos, cocinado guisos y cuidado a los nuestros tantas veces. Empieza con una, la que te llame primero, un espatifilo en el salón para las tardes, una lavanda en la ventana para las noches, un potos colgando para el silencio, un aloe en la esquina para la frescura, una sansevieria para la fuerza, y ve probando las otras cuando te apetezca o cuando el presupuesto de la pensión te deje un hueco. Cuídalas con paciencia, ponlas donde las veas al acostarte o al despertarte, y notarás cómo el hogar y las noches cambian, cómo el aire se vuelve más ligero, más limpio, y el sueño más fácil de encontrar, como un viejo amigo que vuelve después de mucho tiempo.
Si quieres más ejemplos de cómo sacarles partido, te cuento, mi amiga Dolores combina su lavanda con un espatifilo en el dormitorio y dice que no solo duerme mejor, sino que las pesadillas que la perseguían, esas de perder el bolso o no encontrar la casa, han desaparecido. Paquita pone su potos con una sansevieria en el salón, y jura que las tardes con sus amigas son más tranquilas, que hasta el café sabe mejor, y Antonio mezcla el gel de su aloe con unas gotas de agua de lavanda para rociar la cama, algo que le ayuda a relajarse después de un día regando sus naranjos. Para cuidarlas bien, usa agua reposada del grifo, déjala en una jarra un día para quitarle el cloro, que las plantas lo notan como nosotros notamos el café malo, limpia las macetas cada mes con un trapo para que no críen moho, y habla con ellas de vez en cuando si te sale natural. Mi abuela decía que las plantas escuchan, y aunque suene a tontería, a mí me gusta pensar que me entienden cuando les digo venga, a ver si me ayudas a dormir hoy. Si las combinas, prueba un espatifilo con una sansevieria en el dormitorio para un aire más puro, o un potos con una lavanda en el salón para que las tardes sean un preludio perfecto para la noche. No las pongas muy juntas, que cada una quiere su espacio, como nosotros queremos el nuestro después de un día largo. Porque a esta edad, mejorar el sueño y la calma no se compra en una farmacia ni se pide prestado a nadie, se cultiva con lo que tenemos cerca, con lo que la tierra nos da y